Tus nyuj no yog tus nyuj zoo nkauj tshaj plaws na, plaub kub los ntev, plaub ntseg los ntev, kub los zoo ib nyuag nthuav zog xwb. Tab tsob noob nyuj no tsob noob nyuj nrov nrov no taub zoo tas zog na tus no na. Nag hmo nyuam qhuav tso nrau tej pob ntseg no ntshe tas nws kuj tau yeej nrau raug lawm ib kub tob tas zog no tuaj tus tswv tsis nyob lawm. Tus nyuj xim txho ua txheeb tsawv na tus no na. Yog cev daj ntuas na, plaub teg plaub taws kuj loj zoo tag nrho. Tswv tsis nyob, tes taw cuag twm thiab ntag na tus no na. Nyiam no yuav lawv tej tug no mas zoo xwb xwb ntag na. Ib tug nyuj zoo tas zog na. Kuj ib nyuag nthuav zog tab sis yog ib tug nyuj zoo tas zog. Kwv tij sawv daws na, yog tus tswv nyob peb cab tawm peb thaij ua tib zoo thaij sawv daws tau saib tab sis mas tus tswv tsis nyob lawm, ces kuj saib pom thaij tau zoo li no lub txim na. Kub ntshe muaj ib dos thiab twb ib noog na, qab kub tuaj los qaum kub ntshe ib dos thiab ib xib ntaus na. Pab noob nyuj no pab noob nyuj, xab yog pab noob nyuj Tsav Yeeb los dab tsi no? Tsav Yeeb, xeem dab tsi? Pab noob nyuj Tsav Yeeb Muas Xab Yuam na. Tus nyuj zoo tas zog. Xim nyuj no xim zoo zoo lawm ntag na.